Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman. Kita lagi, kalau kemarin tangannya yang sakit ya, sekarang batuk ini. Batunya yang sakit. Kita mencoba meringankan batuk dengan cara refleksi ya teman-teman ya. Tapi refleksi atas ya, bukan bawah. Oh, refleksi atas. Bawahnya berbahaya, lawannya lagi ini. Bawahnya lemes gitu. Bawahnya lemes. Karena sudah tidak ada harapan jadi lemes. Halo bos, selamat pagi. Wis, Masih air lah. iya, masih dingin ya? Masih di sini Dingin tuh. lah di sini. Di sini kan Di doanya sini berkah. rame-rame. Doanya rame-rame jadi awet. Mana lagi Yang ku cari, mana lagi? Nanti nggak sama Udah dibaca kayaknya. Hah? Udah di WA. Kalau yang di sini belum. Tadi pagi ketemu. Kita lagi bayar. Tadi lagi WA sama dia, apa diambil bocah. Tinggal aja. Mana bawa apa enggak? Bawa. aduh kaget. Sakit apa geli? Geli semua pertama sakit. Kita perbaiki Sarap-sarap. paru-parunya biar apa? Biar perang dia lawan kuman-kuman ini. Open BO. Aduh. Ini arahnya ke paru-parunya. Biar paru-parunya menang perang. Lebih sakit kanan apa kiri? Ini kan kiri nih. Sakit juga. Sakit juga sih. Iya, sakit semua udah. Udah umur, apa jadi pegang sakit? Nggak mau jalan sehat sih dia. Maunya nyanyi, olahraganya nyanyi emang. Profesinya enak. Aduh sakit. Ada 50 lebih bener ya. 55 55 tapi Masa masih pensiun on itu fire ya. dia. Pensiun dia nggak ada pensiun dia. Bagaimana bisa dideskripsikan rasanya? Aduh rasanya itu kayak apa namanya. Ini udah sedap. Tak dung dung tak dung. Ini kayak Bang Ade kemarin nih, Bang Ade kan sininya apa? Belibet. Sakit apa geli di sini? Sakit campur geli. Sakit. Kalau sini geli. Geli. Ini yang sakit sebelah kiri. Aduh. Kalau badan begini dipegangnya sakit banget. Sakit lah, makanya saya nggak kenceng-kencengin tapi jarum. Woi. Gimana, Pak? Wah, di kolam renang. Ajak-ajak siapa itu renang? Tadi saya mau susul. Si adiknya ke rumah sakit. Biasa no, matanya. Kangen sama lu. Pak RT masih tidur. Iya, Pak RT saya telepon tadi. Iya doang. Masih tidur, barusan ya telepon. Saya tadi mau ke sana kan,
salah di Sukabumi aja ya, ntar siang ke Daong gitu. Pada masuk kerja. Pak Widodo udah di Semarang. Udah nyampe dah. Udah bawa Yaris. Berangkat sama siapa? Gak tahu. Kata Pak RT sama istrinya. Tapi nggak tahu juga istrinya kerja. Rumah baru pesan gorengan. Oh, bohongin berarti. Istri yang mana dulu? Kan istrinya banyak katanya. Bawa mobil sendiri dia. Nah tadi istrinya nelpon istri saya mau pesen gorengan. Buat di siap, buat di mana? Tahu Pak? Berapa? Kalau banyak mungkin bukan buat dia kali. Kalau misalnya 10 baru buat di rumahnya. Biasanya buat berkah dia Oh, jual berkah di mana? di kantornya biasanya. Oh, pagi-pagi udah diantar. Di kantor. Oh, ya berarti kerja dia. Dia mah nggak pernah nggak kerja. Libur. Jam mulu dia. Kirain ikut. Nanti Alimo di sana. Di mana yang lain kali dia. Orang nggak bilang-bilang, tahu udah hilang. Kalau bilang saya ikut tar. Si Itno suruh kerja sendiri aja ntar. Pulang jam berapa ntar paling? Paling jam 4 pulang. Udah sampai rumah. Bocah ngikut. Sampai Jumat. Bocah ngikut. Ikut. Semuanya. Iya. 10 orang. Laki kecil. Mobil gak usah taruh parkiran, taruh di A4. Malamnya langsung berangkat gitu. Oh. Hei, mobil jangan ditaruh di parkiran, langsung taruh di A4. Mobil. Mobil jangan taruh parkiran, taruh A4 aja langsung berangkat ntar. Nyusul Pak Widodo. Kita pakai velos ya, pakai velos. Berangkat. Berangkat malam jam 9 pagi ya. Ya udah. Sip. Yuk, salam buat semuanya ya. Pakai velos. Siapa itu? Di Sukabumi. Dia Sukabuminya masih sini, dia Lido. Dia Aoi. Dia menjauh. Ya tempatnya Sekali Pasar ke situ. Ciawi. Saya sekali kemarin waktu itu ke situ sama dia. Tapos deh, anak saya ditapos. Pokoknya kuartal Sukabumi itu terakhir kan Lido tuh nggak jauh dari situ. Kayaknya enak banget pijit di kepala. Eh? Kayaknya enak nih di kepala. Ini masuk kantor emang kagak ada platnya, nggak ada apa-apa. Motor Bondan itu. Oh. Jadi bukannya mondok? Bondan. Pulang. Baru pulang libur ya? Apa lulus? Libur. 2 orang di sana. Tapos sih. Knalpotnya nggak diganti, anak muda biasanya kalau di sini kan anak muda kan knalpotnya kayak anaknya Panur tuh. Pusing namanya motornya. Udah saya bilangin kamu tuh jangan jangan ngerehab motor dulu, bukan masanya mending punya duit buat jajan udah. Iya. Percuma konti motor duit habis minta bapak mah apa gunanya ya kan. Oke, dirasakan mana yang masih kaku. Saya mau nyeruput kopi dulu. Oke ya teman-teman. Itu motor kalau di starter nggak kayak kemarin-kemarin ngapa ya Pak? Jadi kalau di starter itu tek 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 baru dapet. Biasanya kan langsung tuh. Nah. Begitu di starter langsung. Ini kayak ada tek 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 baru dapet gitu. Kakinya. Aki baru. Baru. Busi kali ya? Anu nggak? Apa? Pengapiannya? Bisa apa? Ada yang apa ya? Ada yang kendor coba.
Bisa sih bisa, cuman begitu kayak tek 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 baru dapat. Kemarin enggak langsung kita pencet langsung. Iya, cara aki kan baru, mungkin yang dicek cara pasang akinya dulu bener apa Opung. enggak. Opung. Kendor apa enggak gitu. Dewasa itu. Semenjak habis pasang aki baru. Enggak, belum lama ini baru seminggu lah kemarin. Itu harus di Udah 5 tahun lebih belum diganti businya. Udah kemarin Pak, 40.000. 6 tahun baru ganti busi. Itu gara-gara mogok di di rumah susun. Nah, ini motor mati ngapain, kagak mau di starter, kagak mau apa. Akhirnya ganti busi baru bisa. Jaraknya udah jauh. Kata bengkel, ini mah bang busi udah kebangetan ini mah katanya. ini berapa tahun Ini 6 tahun ini motor. businya? Ini baru. Yang semenjak ganti. Baru 6 tahun. 6 tahun baru ganti busi. Kaget. Yang boros jok. Kucing ya. Wah, udah ada lagi aja. Oke. Thank you.